Parashat Tzav, a Torano capítulo 6, a partir del versículo 17, a Torah comienza a dar detalles y las leyes del Korban Chatat. El Korban Chatat era ofrecido por la persona, era dividido en dos partes. Una parte era para el Mizbeach, una parte era para el altar, y otra parte era los Kohanim comían. Los Kohanim comían por un periodo, por un día. O sea, fue ofrecido hoy de mañana. Entonces, él podía los Kohanim comer durante todo ese día hasta el amuda shachar amanecer del día siguiente. Apenas un día. Korban Chatat tiene esa limitación. Muy bien. Y a Torá ve por bien, no medio dos pesuquim que está falando cómo se procedía con Korban Chatat, a Torá ve por bien y nos dice lo siguiente en el versículo 21 y 22 del capítulo 6. Kli Yakar es asher tebushalbo. Si fue cocido a carne fue cocida en una panela de barro, que era norma o padrón antiguamente, y saber, lo que acontece, tiene una característica. Los clijeres, panelas de barro, cerámica, cosas del género, ellas absorben, mas no da para cacherizar. Entonces, como ellas absorberon un Korban Chatat, que el vencimiento del Chatat era amanecer, hoy estamos en la segunda-feira, entonces, por ejemplo, entonces, al amanecer de terza, ya este Chatat ya es prohibido consumirlo, o que fue consumido y que no es queimado, mas lo que fue absorbido por la panela, fica lá. Y cuando es un utensilio de barro, no damos y no tenemos cómo expelir esa prohibición. Así como, haciendo un paralelo, ¿cierto? Aquí estamos hablando de corbanot, mas así como estamos hablando de paralelo, una persona cocina un alimento prohibido dentro de una panela de barro, no tiene cómo cacherizarla. De la misma forma, la Torá nos dice, si você cozinha un Korban Chatat, después del tiempo que el Chatat ya no puede más consumirlo, ficou prohibido, entonces no espele, por eso dice la Torá, o clijere es asher tebushalbo y shaber. Entonces la panela de barro tiene que ser quebrada, destruida, jogada fuera. Vim becline hoshet bushala, porém, si fue cocida en una panela de cobre o de metal, la Torá cita ejemplo como cobre, morak beshutaf mamay. Entonces você vai fazer a gala, vai fazer ferver la panela y con eso espele, porque la panela absorbe en sus paredes y con eso cacheriza la panela. Así es alhadá. Mas, na verdade, no es una alhadá específica del Korban Chatat. Na verdade, es una alhadá en todos los corbanotes. Só que el Korban Chatat está limitado a un día. Korban Shelamim puede ser más tiempo para ser consumido, 2 días y así sucesivamente. Entonces, la pregunta es por qué justamente aquí, no medio del Korban Chatat, a Torá trouxe esta alhadá y eso que levanta o Kli Yakar. Y él da 2 explicaciones. Una explicación que podríamos, quer dizer, una explicación va por la alhadá da coisa y otra más en un sentido para ensinar un ensinamiento moral. Entonces vamos primero a la alhadá. Yo podría pensar que únicamente en un corbán que es más leve, tipo shlamim, que es considerado y denominado como kadashim kalim, que tiene 2 días para consumo, ahí, como ficó mucho tiempo en la panela de carne, por eso acabó absorbiendo durante 2 días, por eso no espele. Porém, un Korban Chatat que apenas es consumido en un día y ficó poco tiempo a carne de Chatat en la panela, podríamos cacherizarlo, por eso voy a Torá y te ensina en este Korban Chatat, a pesar de ser un menor tiempo, ya prohíbe a panela que você tenga que jogarla fuera. Y ya exige a galán, en caso de ser una panela de metal, de cualquier tipo de metal. Por ejemplo, cobre, como está escrito aquí en un paso. Esta es la primera explicación. La segunda explicación, Bederej Remes, él dice que la cacherización de los utensilios es comparado, aquí los utensilios es así. Você tem 2 tipos de utensilios. Tem aquele de barro, que você no tiene como cacherizarlo. Una vez que absorbeu y esto ficou prohibido, você tem que quebrarlo. Y tem otro que você puede cacherizarlo fervendo él y con agalá. Entonces dice o Kli Yakar, representa a persona que no ten Torah, que no sabe estudiar Torah, y que le amar, se ele veio transgredir un pecado, ele fez un pecado. ¿Cómo se faz chuvá? ¿Só trazer o corban y ya fue embora y acabó? No. Tiene que quebrar su corazón. Así como quebramos el tecido de barro, eso en representación, tiene que quebrar el corazón y hacer chuvá para poder ser aceito su corban. En contrapartida, si es un haham que sabe estudiar, que él en este momento él pecó y por eso trajo un korban chatat, ¿qué tiene que hacer? Él tiene que acrecentar su estudio de Torah. Pues su estudio de Torah es como si fuese aquella agalá que quema, que ferve y tira todas las prohibiciones de dentro y de fuera, por dentro y por fuera de la persona. Y esto que Rabbeinu Yonah trae en muchos lugares, bueno, ya el Kli Yakar se prolonga sobre esto, que a persona que pecó, por ejemplo, en la lashonará. Entonces, si él estaba acostumbrado a estudiar un Daf, que estudió Daf de Gemara. Y así sucesivamente todos los pecados. Cuanto más Torah, más la persona espeli las prohibiciones y las transgresiones que él fez, cuando él sabe. Cuando él no sabe estudiar Torah, ¿qué tiene que hacer? A quebrantar su corazón. Y esto que indica aquí, Bederej Remes, indica aquí la diferencia entre utensilio de barro a utensilio de metal. Shabbat Shalom.